Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuan caan hi keimah phungchim ding si lo i tampi ka lung aa lawm. I phungchim kan fialmi kha tlamtlin lo caah midang ka fial hna i hohmanh nan duh ding khi si ti lo. Keimah tu nih chim ko lang ti keimah le keimah ka vun thiah a si. Tampi ka lung aa lawm ti kha vun chim ka duh. I nihin hi timh lo pin Zanlei sang kha rawl hrawnnak ah kan kal le ka phak na phung na chim le kan ti ka chim. Atu hi vui hnihnak bantuk pungsan a tla i ṭha ngaingai ti ka hi ruah. I biahmaiṭhi chim ka duhmi cu ka hnulei zarh khan kan i pum hna i a pummi khan nan kut vun thiar ta hmanh u. Kan hnulei zarh zanlei sang second service. Yeah, second service te. Okay. Alom. Mah khan thawhlawm kholhnak a va khan keimah pi lawng kha ke dir ko e yami na ho an dir hnga lo te na koi van ni piano ka tum piak e ka zoh lengmang hna an dir bal lo an dir ngam lo se la an thei ro lo te ka dir keimah pi lawng ka dir oh ka ti ka zoh e ka ning zak ngai cu midang zapi ṭhut lio i mah pi lawng dir khi har tuk si lo mei mah kha si chuah sual ti cu bantuk cu a si cuan caan ah thawngṭha ka chim duhmi cu bam tuk kha si zeidah ka chim duh te cun mi zapi te nih an tuahmi kha tuah ve lo kha Bawi Jesuh Khrih zulh cu a si timi kha cu zan caan ah hin chim ka duhmi cu a si atu ka hmaika hin hi pangpar hi zei pangpar dah si mi hi A rangpi pangpar. Mah pangpar hi zoh law zeitik hmanh ah uai bal lo. A sining te si zungzal. Zei ruang ah ti cun a taktak a si lo i a deu a tu a si caah a si. Tuchan ahcun a taktak a simi hna hi hi vawlei mi nih huat le rem lomi sunghnak tontermi sinak chung phakter khawh a si. Sihmanhsehlaw a deu sinak chungah a nungmi hna tu khi an hlawh a tling deuh i an rum deuh i an i nuam deuh ti hi vawleicung thil sining cu a si. Cu caan caan ah hin kan nunnak kanmah cio tawi tein i ruat ṭi hna usih ti ka duhmi cu Baibal ca kan i ken dih ko caah khan kan zapi te kan rel ṭi hna lai. Maka ngan pahra a hme 46 in 52. Maka ngan pahra a hme 46 in 52 kha maka khate kha kan rel hna lai. Cucu thazaang laknak point te tein ka vun share lai, kan chim te hna lai te. Kan hmu dih maw? Kha kan hmu dih si cun rel hna usih. Jesuh le a zultu hna le mibupi cu Jericho khua kha an phan. Jericho khua cun an i thawh lio ah khin lam pawngah mitcaw Bartimu, Timau fapa kha a ṭhu i thil a hal hna. Nazareth khuami Jesuh a si ti kha a theih tikah Jesuh, David fapa, ka zaangfah tuah, tiah a au. Mi tampi nih an sik i dai tein um ko tiah an ti. Sihmanhsehlaw thang chinchin in David fapa, ka zaangfah tuah, tiah a au chin. Jesuh cu a dir i hei au u tiah a ti. Cucaah mitcawpa cu an hei auh i na tha nuam ko, tho, an kawh cuh, an ti. A puan kha a hlonh duak i a pet i Jesuh sinah cun a ra. Jesuh nih cun zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah a hal. Mitcawpa nih cun saya khuahmuh ṭhan ka duh tiah a leh. Jesuh nih cun va kal kun, na zumhnak nih an damter cang tiah a ti. Chikkhat te ah khin khua a hung hmu i lam ah cun Jesuh cu a zulh. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi Baibal ca hi mitcaw Bartimu le Jesuh Khrih nih tonnak kong a si. Hi chungin hin zan i mino hika hmun i a rami hna ka naule hna kan zapi te Pathian bia ruah dingah tawi tein chim khawh ka duhmi a si. Pakhatnak ah zeidah chim ka duh ti ahcun Bartimu timi hodah a si timi kha pakhatnak ah kan zoh hna lai ti kha vun chim ka duh. Baibal ca a ṭialtu Marka nih a kan chimmi cu Jesuh le a zultu hna le mibupi cu Jericho khua khan an phan tiah a ti. Jericho khua i a hei phanmi a kalmi hna khi minung tampi an si ti khi a sullam cu a si. Cu mi bupi a tampi hna an kal cuahmah i Jericho khua an hei phak lio ah khan lamkam ah lampawng ah mitcaw Bartimu Timau fapa kha a ṭhu i thil a hal hna tiah a ti. Bartimu cu mi zeidah a si tiah cun a mit a cawmi a si pakhatnak ah. Lamkam ah a ṭhumi a si, mi thil a halmi a si ti kha Baibal nih tawi tein a kan chimhmi cu a si. Nihin ni ah hin hika hmun mino kan sining kan nunnak hi khua aa dawh tukmi Jericho khua i mi tampi lakah a ummi lakah minung a but in an but lio hna lakah minung tampi zong a he hmu kho lomi Bartimu bantuk minung tampi kan um men hna lai ti hi ka ruat ngaingai. A cheukhat cu aa dawh tukmi thil kan i hruk natein kan nunnak kan thilrit he kan thinlung he a rit tukmi tampi kan um hna. Atu ka telephone hi nai ka thawh lai khan 5% battery tang atu 1% lawng tang cang. Rau lo te thi cang lai tinak si te. Cu bantukin cun dusa dusa tein a nunnak a moral a dawng a dawng i a thi cuahmah mi minung tampi kan um hna ti hi cucu ka ruat ngaimi cu a si. Hika hmun ah hin na nunnak zei bantuk hmanh va si ko hmanh seh lungdongh ding taktak a si i minung tampi nih zei ah rel lomi si lio caan zong ah hin Bartimu bantukin kan hmuh khawh dingah pakhatnak ah a biapi tukmi cu mi tampi nih an kulh cuahmah lio i lamkam i a ṭhumi a si lio caan ah lamcung zong ah a kalmi a si lo cu mu ni cu lamkam ah a ṭhu tiah a ti. Kawhol kan chim si cun lanbe minung a si. Zei ah relmi a si lo. Lamcung ah amah tin a kal kho lo tinak si cu. Cu mi nih thil pek lawng ah a hmu khomi a si. Cu bantuk minung si hi vawlei cungah ngaihchia tuk a si ti ka ruah. Bartimu bantukin cun kan mit cu a caw lo a caw taktak lo natein kan thinlung kan nunnak mit a caw i khua a hmu kho lomi minung tampi kan um hna cu. Vawlei cungah poi tukmi cu ka hngal lo ti cu um cu si lo ma? I don't know timi cu um cu. Minung tampi cu ka hngal lo timi nakin hin kan hngalh lo zong hi a hngal lomi tampi kan um cu e. Cu a poi chinchin hoi cang. Kan hngal lo ti zong a hngal lomi si cu a poi tuk a hngal lomi si nakin mu. Si ko lo mei? Sihmanhsehlaw mi cheu cu ka hngal lo ti a hngalmi minung si zong hi hngalhnak ding caah a hram a thawknak cu a si. Zeidah ka chim duh ti cun hika hmun a rami kan zapi te hna hi kan nunnak chungah hin a tlamtling lomi, a sinpi lomi ka si, keimah ka nunnak chungah aa lawm kho lomi ka si ti hi a hngal kho lomi tampi kan um tawn hna. Bawi Khrih nih a kan chimmi cu mi chenbau kan si ti a hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah tiah a ti. Chenbau dak si kha si loin chenbau mi si i hngalh kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan pekmi lunglawmhnak conak ding caah a hram aa thawknak a ṭhatnak bik cu cu bantuk cu a si. Zeidah ka chim duh ti ahcun kan nunnak hi minung tampi cu Bartimu bantukin khua kan mit in a hmu kan mit cu kan i au ko natein mit in khua a hmu khomi kan si ko natein kan zoh natein a hmu kho lomi tampi kan um hna cu. Kan ngeih ko na a thei kho lomi tampi kan um hna. Biakinn ah kan ra ko natein Pathian ngai hmu loin kan nunnak kan sining kilpi hin a kir ṭhanmi kan si ding zong hi cucu ngaihchia tukmi cu a si. Pakhatnak zeidah chim ka duh ti ahcun Bartimu hi lamkam ah a ṭhumi mi thil a halmi a si. Mi nih pek lawngah ngah khawhnak lungthin ngeih hi cucu mitcaw i ṭhut lengmangnak cu a rak si. Hika hmun mino hna zong hi nan nunnak chungah hin mi nih a kan tuahpiak tik lawngah kaa thleng te lai ti aa ruatmi nan si si ahcun zeitik hmanh ah ṭhangcho lo ding nan si ko lai, lamkam nan ṭhu zungzal ko lai ti hi kei cu ka ruahmi cu a si. Mah tein i zuam chih ve a hau i kal chih a hau ti kha cucu kan philh lo dingah hika hmun ah hin hun chim ka duh. Bartimu mitcaw lamkam ah ṭhumi mi thil a harmi a si. Cu ti a hal lio caan ah Bartimu nih a hngalhmi cu mi tampi hna lakah a rami ah khan Jesuh Khrih a si ti kha a hngalh tikah Jesuh David fapa ka zaangfah tuah tiah a au. Pakhatnak ah a hngalhmi cu Jesuh Khrih a si ti kha a theih tiah a ti. A pahnihnak ahcun a au. Mi tampi nih khan cuti a au kha an theih tikah zei an ti? An sik i dai tein um ko tiah an ti. Hika hmun i mino tampi hna zong hi mi tampi nih sik cu um rih seh, mi tampi nih a phenh i dai tein mi tampi ruangah ummi tampi nan si hi ngaihchiat awk ngai si ti cu ka ruah. Midang kha na zoh hna si cun midang nih zeitindah a kan ruah hnga timi na ruah peng si a si ahcun zeitik hmanh ah nangmah na ruahmi kha midang nih an hngal kho lai lo. Thil kan i hruk i mi cu aa dawh hnga maw kan i phoih ṭhan si lo ma. Ka phanat te ka pawng bia ka phanat kangki te phun pawl. Midang nih zeitin a kan ruah hnga ti na ruah chung paoh midang lawmhter naa tim paoh ahcun zeitik hmanh ah naa lawm lai lo. Cu nan philh lo ding ah mu. Midang duhnak tuah naa zuam paoh ahcun zeitik hmanh zongah na tuah khawh lo pinah tlamtlinnak na hmu kho fawn lai lo. Kannih kan rian zeidah si ti ahcun midang duhnak tuah kha si lo. Midang nih a phenhmi kan si lo ding kha biapi tukmi cu a si. Bartimu hi a mit a caw, khua a hmu lo, lamkam ah a ṭhu i mi nih thil pek ding a bawhmi a si ko na tein a nunnak ah phentu a si lomi cu Jesuh Khrih a ra ti kha a theih. Jesuh Khrih kha a hei auh i minung tampi nih dai ko an ti lio caan ah dai tein a um kho lo. Jesuh Khrih kha a auh ṭhiamṭhiam mi nun kha cucu biapi tukmi a si. Hika hmun ah hin nungak tlangval nan sinak ruangah maw, lungkuainak ruangah maw, mi nih zei an in rel nak ruangah maw, an in neknak ruangah maw, hnulei ah a tlu i dai cang ko ti a kan ti ti a daimi minung na si kho ve men. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan chimhmi cu cu bantuk thil kha i teitermi minung si loin cu bantuk thil a kan dawntu dai ko ti a kan titu mi bupi tampi ummi hna tiang hmanh kha a lonh i a tei khotu si ding ah hin Bible nih a kan duhpiakmi a si ti kha kan philh lo ding ah chim ka duhmi cu a si. Nai cu election a si. Koloma Kawlram zong America zong si. America cu kan ram zong si lo na te interest kan ngei cio ngai cu mu. Kawlram zong ah mah ṭhiamṭhiam. Cu party a kha party a kan ti. Hika Laimi tampi kan um hna i Laimi kan si ca kan miphun cu kan dawt ding bak a si. Kan miphun dawtnak nakin biapi deuhmi cu Pathian hi kan dawt bak ding si. Pathian kan dawt taktak a si ahcun Pathian a daw taktakmi le a zum taktakmi nih cun a miphun cu a dawt hrimhrim lai. Cu ti si lo ahcun Pathian na dawt taktak lo tinak a si lai tiah kei cu ka zumh. Cucaah zeidah ka chim duh ti ahcun kan nunnak chungah hin kan miphun hi kan dawt ko timi kan langhternak ding caah nangmah le keimah Australia ti bantuk America ti bantuk i a ummi kan caah a ṭha bikmi cu zumh awk tlak tein kanmah le kan rian chungah teinak hmuh hi kan i zuam ding a si. Tahchunhnak ah rian a ṭuanmi nih zumh awk tlak tein va ṭuan law na ṭuanmi ah khan professionalism professional si khawhnak kha kan i chuah ding si expert kan si ding mu. Cucu kan i a biapi tukmi a si. Fimnak a cawngmi zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan i zuam ding a si. Laitlang ah minung tampi kan tlung hna i Laitlang kan tlung i Laitlang nih nihin ni kan dirhmun in hin kan bia kan ngai duh hnga maw ti kei ka hal lengmang cu. Hakha ka tlung lai i ka bia ngaih ding ah hin minung pazat dan rat duh lai timi hi kan i hal hau. Laitlang kan tlun tikah hin aw ani a phan i cu kong cu ruahnak a kan cheuh lai tiah minung tampi nih fuhmi maw kan si lai siloah theih lomi dah kan si lai ti hi kan i hal hau. Zeidah ka chim duh tiah cun minung tampi nih a kan donhmi thil tampi um liangluang ko na tein cu vialte lonh khawhnak hi nunnak ah kan ngeih dingmi hi Bible nih a kan duhpiakmi a si tikah hi ka hmun ah chim ka duh. Zei ruangah kan tuah khawh caah si lo, zeicah Jesuh Khrih pei kan pawngah phan i rat cu cucu nan philh lo ding ah chim ka duhmi cu a si. Kan nunnak ah teinak kan hmuh khawh nakhnga ding ca hin kan sinah a rami Jesuh Khrih kha a si ti kha kan philh lo ding ah chim ka duh. Teinak kan timi hi kanmah nunnak ah um lo i Pathian nih a kan pekmi nunnak sining chung lawng la nunnak chungah khan hmuh khawh a si ti kha hika hmun ah kan philh lo ding ah chim ka duh. Bartimu a nunnak ah aa dawh tukmi hika hmun ah a halmi Bawi Jesuh Khrih nih minung tampi nih dai ko an ti lio caan ah thang chinchin a hei au ṭhan cu mu. Cu din cu mi tampi nih Jesuh Khrih nih an au kha i lawm ko tho tiah an ti. Bartimu cu aa lawm tuk i a puan kha a hlonh duak tiah a ti. lamkam i a ṭhut i a aih tawnmi a puan kha a kaltak. Bawi Jesuh Khrist sin phak khawhnak hnga ding ca hin Bible nih a kan chim lengmang mi cu nihin ni kan nunning kan sining ning hin phak khawh si lo kaltakmi thil ngeih zungzal a hau. Ka rum te lai tiah kan duh i atu kan ṭhut ning tein kan vah ning tein te ko kem kan i kah ning peng te hin i kah peng u law zeiti hmanh nan rum le lo. Si ko lo ma? Zeidah ka chim duh tiah cun Pathian sinah kan phak khawhnak hnga ding ca Bawi Jesuh Khrih nih a hmanmi a damtermi minung kan si khawhnak hnga ding ca hin Jesuh Khrih hi a ra ti theih lawng a ngah lo i amah sinah panh khawhnak hnga ding ca hin kaltakmi na ngeih kan ngeih hau ti hi Bible nih a kan chimh zungzalmi cu a si. Cucu kaltak lo in cun Pathian sin hin phak khawh a si lo. Damnak taktak zong hi hmuh khawh a si lo ti kha kan philh lo ding ah chim ka duhmi cu a si. Kan kaltak ding, na kaltak ding, kan sining aa dan cio caah tampi aa dang lai sihmanhsehlaw kaltak dingmi thil cu kan ngei cio hna ti hi cucu kan hmuh khawh ding ah biapi tukmi a si ti kha hika hmun ah hun chim chih ka duhmi cu a si. Cu dih in cun Bartimu kha Bawi Jesuh Khrih nih bia a halmi cu zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah a hal cu. Fale kha vikhat cu a nu nih thingthei a ai cabawi cung kan ei pah khan ka hal hna cu Bawi Jesuh Khrih kha nihin ah hin ra selaw zeidah kan tuahpiak lai tiah in hal selaw zeidah na chim lai tiah ka hal hna i bia cu a kan leh ka hei nuam ngai. Nicole nih khan kut thliar i can I have Roblox ka ti lai ti. Mah khan mah khan atu i Bartimu kong le vei ka mit mitcaw kong kha ke chimh hna i an he ngai an an ka he lawm ngai oh ka bia an ngai duh ngai ka ti zeidah si ti cun mah i ka holh ka rak khan ka hmai ka mi hai vialte khan rak ei dih thluak tu khan rak kan leh bia tu kha rak si ka cu bum selaw zeidah ka chim duh te cun nihin ni caan ah hin Bawi Jesuh Khrih hi na sinah tuzan ah hin bia in hal ve selaw ka fanu ka fapa zeidah in tuahpiak ning law na duh in ti ve selaw zeidah na leh ve hnga zeidah ka leh ve hnga Bartimu nih cun Bawipa ka hmuh ṭhan ka duh tiah a ti. Ni caan ah hmuh kan herhmi hi bia a kan haltu kan hngalh khawh lo i kan rak hmuh bal lomi Jesuh Khrih fiangte hmuh hi a si. Cu kan hmuh ve a si si ahcun kan nunnak hin damnak timi hi kan hmuh khawh ko lai ti hi kan philh lo dingah chim ka duhmi cu a si. Minung tampi cu kan nunnak chungah kan tuahmi thil lawng kan hmu i cu tuah khawhnak hnga ding caah ṭhawnnak a kan pe i teinak a kan petu Pathian kan hmu tawn lo. Kan mit hi kan au ko natein khua a hmu tawn lo. Khua kan ruat natein kan hmuhmi ngaingai a um tawn lo. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Bartimu nih khua hmuh ṭhan ka duh tiah a ti bantukin ruah lo te ah chikkhat te ah hmakhat te ah Bawi Jesuh Khrih nih na zumhnak nih an damter cang tiah a ti a mit kha a hmu ṭhan ti kha kan hmuhmi cu a si. Chikkhat te ah khin khua cu a hung hmu i tiah a ti. A mit khua a hmu i a dam timi tiang lawngah Baibal ah a dih lo. Bawi Jesuh Khrih he aa tongmi nunnak aa pehmi zeidah chim ti ahcun lam cungah Jesuh cu a zul tiah a ti. Cun caan caan ah hin hika hmun ah hin Bawi Jesuh Khrih a tong i Bawi Jesuh Khrih nih damtermi na si si ahcun lam cungah nifatin te na nunnak ah innchungkhar khar ah Bawi Jesuh Khrih a zulmi kan si dingmi kha a um ti kha nan philh lo ding ah chim ka duhmi cu a si. Hika hmun ah kan ra hna i Pathian Pathian tiah kan ti bia kan chungah kan phanh i inn kan ṭin i kan nu le kan pa sin zongah kan zia chiat peng rih kan hmur kan i bo peng rih si ahcun cucu a si lo. Pathian kan zumhnak kha innchungkhar khar zongah kan nunter i kan nunpi i rian kan ṭuannak zongah zumh awk tlak tein a nung khomi kan si nakhnga ding ca hin lam cungah kal kan herh ko ti zong kha tuan caan ah hin chim ka duhmi a si. Kan zate ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.